bawb a croeso nôl I taro gyda ni. Wel, heddi fi'n mynd I wneud darlleniad o'r wythnos sy'n dechrau'r 12fed o Ionawr 2026. So, ni'n mynd I edrych ar egni'r wythnos, sialens yr wythnos, a ni'n mynd I gael gair o gyngor wrth ysbryd I orffen y darlleniad, just I gael ni trwy'r wythnos. Okay? Diolch ysbryd, croeso mewn. Gewn ni, please, cerdyn. Am egni'r wythnos sy'n dechrau'r 12fed o Ionawr, please. I'n grŵp lyflu ni fan hyn ar YouTube. Gewn ni cerdyn egni'r wythnos. Ww, okay. A egni'r wythnos yw marchog y cwpanau. Wel. I rai o chi wythnos yma, mae hwn yn gweithio fi, bod Cariad Newydd yn dod mewn I rai o chi wythnos yma, okay? Achos mae marchog y cwpanau yn dod â emosiynau newydd mewn I ni. Mae wedi ehangu emosiynau, os ych chi mewn perthynas, gallech chi fod yn ehangu'ch emosiynau wythnos yma. A mae fe'n wythnos sy'n dod â cariad I chi, so mae wythnos cariadus o'ch blaen chi wythnos yma, okay? A os ych chi yn edrych am rwy'n, cadwch eich lligad ar agor wythnos yma, achos gallai fod rwy'n yn dod mewn I chi a Cariad Newydd. Os nag yw ei wneud a cariad person I chi, gallai fe fod yn cariad chi'n ffindo am rhywbeth I chi'n neud. Falle bod chi'n joio ran o'ch gwaith fwy na o'ch chi byth yn meddwl byddech chi. Neu falle bod chi'n joio gweithio ar rhywbeth newydd. Falle bod gweithgaredd newydd chi'n neud, okay, chi'n falle bod chi di ymuno a dosbarth celf neu rhywbeth, okay? A chi'n teimlo cariad at hwnna. Mae fe'n helpu'ch emosiynau chi I dyfu fyna, okay? So gallai fod hwnna yn unrhyw beth fel cariad at rhywbeth neu cariad at rhywun wythnos yma. Cerdyn lyflu I ddechrau fyna, diolch ysbryd. Okay. Nawr ysbryd gewn ni sialens yr wythnos. Beth yw sialens yr wythnos sy'n dechrau a mae hon moyn dod mas. Sialens yr wythnos yw'r 7 o gleddyf. Mae'r 7 o gleddyf yn siarad am twyll, okay? Rwy'n gallwch chi ddim dibynnu arno. Chi ffili ymddiried yn y person hyn a dylech chi ddim ymddiried yn nhw. Dylech chi ddim cymryd popeth o beth chi'n gweld ar y wyneb, okay? Pidwch cymryd pethau ffes value gyda'r cerdyn yma, achos gallai fod fwy yn mynd mlaen tu ôl y wyneb fan hyn, okay? Mae'r cerdyn yma hefyd gallu siarad am edrych ar pethau mewn wahanol perspektif, okay? So wedyn ni fan hyn, mae angen I chi weld yn glir trwyddo rhywbeth. Neu edrych am ffordd arall felly I wneud rhywbeth wythnos yma, neu edrych mas am bobl gallai fod yn twyllo chi wythnos yma. A welwch chi fe, achos mae fe'n eich sialens chi, okay? Eich sialens chi weld person yma, neu'r sefyllfa yma sydd yn twyllo chi mewn rwy ffordd wedyn ni wythnos yma. Okay? Diolch ysbryd, mae rwy dwyll yn mynd mlaen fan hyn rwle fi'n tymlo, okay? Dim I wneud ar cariad yma, ond I wneud ar rhywbeth arall yn eich bywyd chi fi'n tymlo fan hyn. Okay? Diolch ysbryd, gewn ni nawr gair o gyngor am yr wythnos, please. Wythnos y 12fed o Ionawr. A gair o gyngor yw'r byd. Na fi'n mynd I fynd fel un ar hon, achos mae YouTube gallu bod yn odd weithiau. Gyda pobl noeth, okay? So, gyda cerdyn y byd, mae hwn yn dod â diwedd I cylch yn eich bywyd chi, diwedd I benod, okay? So'r gair o gyngor fan hyn wrth ysbryd am yr wythnos yw bod angen I chi ddod â rhywbeth I ben, falle rhywbeth o'ch chi'n neud o'r blaen, falle perthynas o'r gorffennol, falle rwy sefyllfa yn eich bywyd chi sydd ddim yn tymlo'n iawn I chi yn eich greddf ragor fan hyn, okay? So mae cerdyn y byd hefyd gallu gweud, a fi licio gweld cerdyn y byd yn y ffordd yma, fi'n tymlo fel se fe hefyd yn rhoi gobeith I ni. Mae fe'n rhoi gobeith I ni am fywyd newydd, am byd newydd, okay? Byd newydd i'n hunain fan hyn, okay? So gallai fe fod yn rhywbeth chi'n gorffen un pennod o'ch bywyd mwyn dechrau ar benod newydd ffresh fan hyn. So mynd trwy'r darlleniad fan hyn, wedyn ni,
os ych chi'n edrych am Cariad Newydd, wedyn ni gallu fod rwy'n yn dod mewn i'ch wythnos yma. Okay? Mae rhaid chi gadw'ch llyged yr agor, ond byddwch yn gyrcus iawn, byddwch yn ofalus, okay? Bod chi ddim yn cael eich twyllo rwy ffordd fan hyn. Felly bod pethau ddim cweit fel maen nhw'n edrych yn y lle cynta gyda'r person, ond os welwch chi drwy'r twyll, byddwch chi'n ffain. Okay? Mae ysbryd moyn fi weid na wrthych chi. Ond mae jyst rhaid chi weld dyw pethau ddim gwmwys fel maen nhw weld yn y lle cynta. Felly, okay? A wedyn, byddwch chi gallu dechrau ar benod newydd gyda'r person yma os chi'n edrych am cariad. Okay? Os ych chi mewn perthynas ar y funud a chi'n teimlo'n gariadus iawn wythnos mewn yr cerdyn yma, okay? Mae pethau'n mynd yn dda i chi. Newch yn siŵr bod chi'n deall popeth ynglyn â'ch perthynas. Newch yn siŵr bod chi'n gwybod popeth sy'n mynd mlaen, achos gallai fod rhywun yn neud rhywbeth tu ôl eich cefen chi fan hyn. Okay? Dim bod fi'n gweud bod eich partner chi'n tetor na chi'n dim fel yna, okay? Ond gallai fod rhywbeth yn mynd mlaen, so mae chi cweit yn gwybod am. Okay? Mae angen i chi ffindo mas wythnos hyn beth yw hwnna. So, cewch chat gyda'ch partner i weld beth sy'n mynd mlaen gyda nhw ar y foment. Ac falle bod nhw'n becso am rhywbeth fi'n teimlo fan hyn, as maen nhw'n gweithio chi amdano fe, okay? Mae angen i chi siarad â nhw'n ar wythnos hyn yn eich sialens chi. Siaradwch eich partner wythnos hyn os chi mewn perthynas i wneud yn siŵr bod nhw'n iawn. Okay? Nid yn siŵr bod rhywbeth ddim yn becso nhw fan hyn. Mae'r neges na i rywun, okay? Mae'ch partner chi'n becso am rhywbeth, mae angen i chi siarad yn nhw amdano fe. Okay? Neges i rywun fyna wythnos yma. A wedyn, yn eich perthynas, byddwch chi'n gorffen un penod, felly yn eich perthynas, a byddwch chi'n barod i ddechrau penod newydd. Pyn taw gyda'r partner hyn neu gyda rhywun newydd yn mynd mlaen, okay? A mae'r byd yn dod â hwn i ben fel bod chi'n gallu dechrau ar rhywbeth newydd fan hyn. Okay? Os ych chi'n edrych ar hwn fel gyrfa, wedyn ni ar y funud, chi'n mynd i ffindo rhywbeth am eich swydd neu'ch gyrfa. Chi'n mynd i rili ddwlu ar, okay? Chi'n mynd i joio rhywbeth am eich swydd. Felly rhan o'ch swydd sy'n chi wedi wneud o'r blaen, neu felly bod chi'n dechrau gweithio gyda tîm newydd neu rhywbeth fel yna, a mae'r cariad neu mae'r spark yn chi at ty beth i chi'n neud ar y foment. Ond byddwch yn ofalus, små pobl yn mynd trwy'ch cefen chi o rhywbeth fan hyn, okay? Newch chi'n siŵr bod chi'n cadw'ch llyged ar agor a watchan pawb. Os ych chi'n gweld rhywun yn y tîm yn neud rhywbeth, mae chi cweit yn gyffwrddus a mae rhaid chi sylwi na a gweithio nhw, okay? Neu gweud wrth rhywun arall. Mae angen i chi cadw'ch llyged ar agor. A wedyn, mae fe'n mynd i orffen hen gylch yn eich bywyd chi gyda'r swydd yma neu gyda'r gyrfa yma. Ond mae fe'n agor drws at rhywbeth newydd i chi, a chi'n mynd i fod yn really joio hwn, okay? Gyda iechyd, wedyn ni, chi'n mynd i gael newyddion da am eich iechyd. Ti'n mynd i chi dimlo am eich yn well wythnos yma, wedyn ni, gyda marchog y cwpanau hyn. Mae'n mynd i wneud i chi dimlo mwy gyffwrddus a beth sydd yn mynd mlaen yn eich corff chi ar y foment, okay? A chi'n mynd i bod ma ffordd i wella. Ond pidwch twyllo'ch hunan am rhywbeth fan hyn, achos mae lot yn mynd i orfod cael ei wneud mwyn bod chi'n gwella, okay? So mae fe'n mynd i ddigwydd dros nos, ond chi'n mynd i wella os ych chi wedi bod yn dost fan hyn, okay? A bydd y cylch yma o'r tostrwydd yn dod i ben yn fuan, a byddwch chi'n gwybod le sy'n mynd mlaen gyda'ch iechyd fan hyn, okay, gyda'r cerdyn yma. Diolch ysbryd. Be fi'n mynd i wneud, so fi'n teimlo lot o arian yn yr darlleniad yma ar y foment, okay, ond beth fi'n mynd i wneud na, fi'n mynd i gymryd cerdiau jyst i eglurhau yr egni yma, i weld os neges mwy twfwn yn dod i ni, okay? Diolch ysbryd. Okay. Oh, right. Okay. Cerdyn mae'n moyn dod mas. A marchog arall yw e. Okay, mae cerdyn wedi bod yn hedfan mas yn cwpl o thnosau diwetha yma. Mae lot o cerdyn wedi bod yn cwmpo'r llawr gyda fi, a mae lot o cerdyn wedi bod yn jwmpo mas o'r pac, okay? Jwmpo mas o'r dec. A mae hon wedi heddi. So gyda marchog y cwpanau, mae gyda ni'r marchog y cleddif fan hyn, okay? Mae'r marchog y cleddif yn symud mlaen gyda clirdeb yn gyflym, okay? Mae'r ddau farchog yma yn symud mlaen yn gyflym, okay? Achos yr unig marchog sydd ddim yn symud yn gyflym yw marchog y pentaclau, okay? Mae'r 3 marchog arall
yn symud mlaen yn gyflym. A mae'r ddau mae'n symud mlaen yn gyflym. So wedyn ni, os oes cariad newydd yn mewn i'ch wythnos yma, chi'n mynd i fod yn glir bod chi moyn symud mlaen dyn nhw yn gyflym. Okay? Os dawch gyrfa chi, byddwch chi'n gwybod bod rhywbeth yn tymlo'n iawn am beth i chi'n neud wythnos yma. Mae rhywbeth yn dod a timlad llon i chi am beth i chi'n neud yn eich gyrfa wythnos yma, neu yn eich swydd, okay? Neu eich busnes wythnos yma. Ta beth chi'n neud, falle sy'n tymau bach yn wahanol wythnos yma, mae fe'n mynd i ddod a lot o basiwn i chi, a lot o timlad o hapusrwydd, a jyst fel fi'n gweud timlo'n llon fi'n timlo fan hyn, okay? A mae angen i chi symud mlaen gyda hwn. Gyda'r ddoi farchog mae hwn yn gweud, mae ysbryd yn gweithio ni fan hyn, mae angen symud mlaen gyda hwnna yn gyflym. Dim dala nôl ragor, symud nôl gyda ta beth yw hwn pyn y tawch gyrfa chi, busnes chi, cariad chi, iechyd, beth bynnag yw e. Mae eisiau symud mlaen a mae eisiau chi wneud rhywbeth amdano fe. Okay? Bydd yr neges fan hyn. Okay, ysbryd, gewn ni nawr, please, eglurhad ar y 7 o gleddyf pa mae hwn yn sialens wythnos yma. O, right, okay. A beth sydd gyda ni'r 10 o gleddyf, mae rhywbeth yn dod i ben fan hyn. Mae'r cleddyf yn dod, mae fe'n debyg iawn i'r byd, okay, le mae fe'n dod ar rhywbeth sydd wedi bod yn anodd i chi fan hyn. Dy'r byd, sy'n byd yn gweud bod pethau wedi bod yn anodd cyn ni, okay, mae jyst diwedd cyfnod a chi'n dechrau cyfnod newydd. Le gyda hwn, mae hwn yn gweithio fi, mae rhywbeth wedi bod yn really anodd i chi yn ddiweddar, okay? Ond mae'r cyfnod anodd yna yn dod i ben, ac mae'r 10 o gleddyf yn cwpla fe. Okay? Mae fe'n dod â popeth i ben. A os chi'n gweld fan hyn, mae fe'n ei symbol bach de law yna sy'n gweud dechrau newydd. Okay? So, byddwch chi'n gweld wythnos yma pwy sydd wedi bod yn twyllo chi, neu beth sydd wedi bod yn twyllo chi, neu beth chi ddim wedi gweld yn glir o'r blaen. So, sialens chi weld na wythnos hyn, a agor eich llyged a sylwi pethau wythnos yma. Okay? A chi'n mynd i ddod ar cyfnod hyn o dimlo fe se chi wedi bod yn drwm gyda phopeth, okay? Mae'r cleddyf yn i gyd yn eich cefen chi fan hyn. Mae pobl wedi bod yn gwneud pethau i chi sydd ddim wedi bod yn nais iawn yn y gorffennol, okay? A nawr mae'n amser i ddod â hwnna i gyd i ben, achos mae'n amser i hwnna orffen nawr. A chi'n mynd i weld yn glir, a mae'n angen chi weld yn glir yn hyn. Felly, pa sefyllfaoedd neu pa bobl sydd angen i chi gadael fynd o fan hyn nawr gyda hwn. Mwyn dod â hwn i ben, ta beth yw'r sefyllfa yma oedd yn anghyffwrddus i chi, dod â hwn i ben mwyn dechrau bywyd newydd, okay? Fel yn gweud, gyda'r byd, fi'n hoffi meddwl mae hwn yn gweud hefyd bod y byd yn eich dwylo chi nawr a gallwch chi symud mlaen mewn i ta pa fyd i chi moyn byw. Okay? Ydy hwnna'n ei synwyr? Ta pa fath o fywyd i chi moyn fan hyn gyda'r cerdyn yma. Okay? Gewn ni nawr, please, ysbryd, clirdeb ar hwnna, clirdeb ar y byd, neges ysbryd wythnos yma. Okay, mae hwn yn dechrau digwydd yn ymal hefyd, okay? Fi'n defnyddio 20 a wni fi'n cael yr un cerdyn mas. Mae ysbryd yn gweud, Grindania, fi'n gweithio ti y neges me. Mae eisiau ti'n neud yn siŵr bod y pobl sy'n gwylio gwybod dyma beth yw'r neges, okay? Fi'n cadarnhau beth i fi'n gweud, na beth mae ysbryd yn gweithio fi fan hyn. Okay, so mae marchog o cwpanau gyda ni eto fan hyn. Cariad wythnos yma. Okay. So, bod hwn yn dod lan gyda'r byd, yna fi'n yna i gyfrwy fyna, right, okay. So, bod hwn yn dod lan gyda'r byd, mae cariad yn dod mewn i'ch bywyd chi, boys, okay. Mae'r cariad yn dod mewn i'ch byd chi. Mae cariad yn dod mewn i lot o chi wythnos me. Ond mae rhaid bod chi'n glir a wneud yn siŵr bod chi ddim yn cael eich twyllo, dod â cyfnod anodd i ben, achos mae fe, fi'n teimlo mae fe'n eich dwylo chi i ddod â'r cyfnod anodd yma i ben, okay. A wedyn, chi'n mynd i dechrau bywyd newydd, dechrau penod newydd o'ch bywyd, sy'n teimlo llawn cariad, a sy'n teimlo yn emosiynol yn gyflawn wedyn ni fan hyn. Okay? Chi'n mynd i dimlo bod eich cwpan chi yn llawn. Fi'n gwybod sy'n as yr cwpanau dyn ni fan hyn, okay? Os bydd as y cwpanau, bydd hwnna'n gweithio fi, wel, mae cwpan chi'n mynd i fod yn llawn. Ond fi'n teimlo na oedd hwn, fi'n teimlo na, achos ni wedi cael marchog o cwpanau dwywaith fan hyn,
fi'n timlo bod hwnna'n gweithio fi, ro'r cwpan fyna, gad i'r cwpan i lanw fan hyn. Okay? So mae cwpan chi gallu llanw o chariad fan hyn. Pinnau, fel i fi'n gweud, pinnau taw at berson. Okay? Gallai fod i lot o chi. Wedig bod 2 lot o'r marchogion ni wedi troi lan. Rhaid felly bod 2 berson a diddordeb yno chi fan hyn. Okay? Ond, gyda hwn, wedyn ni, ta beth i chi'n neud, os taw gyrfa chi yw fel i fi'n gweud, okay? Chi'n mynd i ffindo rhywbeth yn eich swydd chi'n mynd i really joio, neu really dwlu arno fan hyn, okay? A wedyn, chi'n mynd i fod yn gweld, wel, mae rhan o hwn fi'n really moyn neud, a fi moyn symud mlaen gyda'r rhannu nhw'n swydd fwy, felly bydd rai o chi'n symud mlaen gyda'ch busnes mewn ffordd sy'n tymau bach yn wahanol i beth i chi wedi wneud, ond mae fe'n tymlo'n iawn i chi, a mae fe'n dod â spark i chi, mae fe'n dod â tymlad llon i chi, amser chi'n meddwl amdano fe, okay? A mae hwnna'n gweithio fi, os chi'n tymlo fel at rhywbeth yn eich swydd, yn eich gyrfa, yn eich busnes, cerwch amdano fe, achos mae hwnna'n gweithio fi, bod ysbryd yn gweithio chi, mae hwnna'n tymlo'n dda i ti cer amdano fe, okay? Okay. Os ych chi'n edrych fel fi'n gweud ar perthynas chi mewn yn barod wedyn i fan hyn, mae angen i chi felly ffindo mas rhywbeth sydd wedi bod yn mynd mlaen, neu rwy sefyllfa mae'ch partner chi ddim cweit yn glir ar y foment, neu felly bod nhw'n dim bod nhw'n cweto rhywbeth wrthoch chi yn bwrpasol, fi'n teimlo smawn yn bwrpasol, ond maen nhw ddim wedi gweud rhywbeth wrthoch chi, neu maen nhw ddim wedi rannu rhywbeth gyda chi. Maen nhw'n meddwl gallai roi los i chi, okay? A maen nhw'n neud eich mwyn chi ddim gweithio chi. Ond mae angen i chi'n ar siarad yno a gweud, sgwyl, beth sy'n ar dy feddwl di, os beth ar dy feddwl di, ti moyn siarad â fi am. A wedyn y gora nhw lan i chi, okay? Cyd i bod hwnna'n bwysig wythnos mae chi mewn perthynas. A beth hwnna'n helpu chi ddechrau cyfnod newydd a penod newydd o'ch cariad, okay? Achos byddwch chi wedi clirio'r air fan hyn. Fi'n credu bod angen i chi os chi mewn perthynas clirio'r air fan hyn am rhywbeth, okay? Wythnos yma. A wedyn bydd e'n gallu ogi chi symud mlaen llawn cariad eto. Okay. A byddwch chi'n teimlo lot fwy hapus fi'n teimlo. Os gewch chi'r os siaradwch chi eich partner am bethau wythnos yma. Okay. Okay. Fel fi'n gweud iechyd fan hyn, wedyn ni, mae'n edrych yn dda i chi. Mae'n fe'n bositif fan hyn. Chi'n mynd mewn i cyfnod newydd gyda'ch iechyd, le chi'n mynd i dimlo yn well na beth o'ch chi'n timlo. Okay, ond mae rhaid i chi gymryd y cam i orffen pethau felly sydd ddim yn dda i chi fan hyn. Felly bod rhaid chi'n orefyd, felly bod rhaid chi'n smoco. Okay, mae angen i chi newid pethau fel yna eich bywyd chi'n mwyn gwella'ch iechyd, okay, yn yr hir dymor. O byddwch chi'n timlo ffres amser byddwch chi'n neud y newidiadau yma, byddwch chi'n symud mewn i egni le chi'n really joio bywyd fan hyn, chi'n timlo'n gyflawn a chi'n symud mewn i'r penod newydd mewn eich bywyd, a fi'n credu bod hwnna'n bwysig iawn i chi fan hyn, okay, am iechyd. Am arian, smo fi'n timlo wythnos yma fod hwn i wneud ag arian. Os fi'n timlo fel arian i chi, gadewch chi wybod y negesion, okay, achos joio ni glywed am beth yw'ch materion arian chi wythnos yma, beth chi wedi bod yn delod achos i fi smo hwn yn timlo fel arian wythnos yma. Ond os edrychwn ni arno fe fel arian, wedyn ni bod angen chi symud mlaen gyda rhywbeth i wneud eich arian, a mae fe'n rhywbeth chi'n timlo yn emosiynol amdano, so gallai fod chi'n rhoi arian mewn i rhywbeth wythnos yma, felly bod chi'n prynu rhywbeth wythnos yma, ond newch yn siŵr bod chi'n deall yn gwmws beth i chi'n prynu neu rhoi arian mewn i wythnos yma, achos gallai fod drwy dwyll yn mynd mlaen, okay? Fi'n gweud, amser ni siarad am arian, a mae'r cerdyn mewn ymlaen y 7 o gleddyf, fi'n gweud, newch yn siŵr os mae chi'n cael eich sgymo, okay? Achos mae'r cerdyn yma gallai fod rwy'n trio sgymo chi wythnos yma. So pidwch rhoi'ch arian mewn i rhywbeth mae chi'n glir am wythnos yma wedyn ni wrthoch chi. A os oes arian ydych chi wedyn byddwch chi'n ffindo rhywbeth sy'n dechrau penod newydd i chi, felly bod chi mynd i roi'ch arian mewn i busnes neu rhywbeth fel yna sy'n mynd i ddod a timlad llon i chi a sy'n mynd i wneud chi'n hapus. Okay. Diolch ysbryd. Okay. Be fi'n mynd i wneud na? Fi'n mynd i gymryd cerdyn i orffen y darlleniad mewn wythnos yma. Fi'n mynd i gymryd neges o'r sbrydion. Neges o'r yngylion i orffen heddi.
orffen darlleniad y 12fed o Ionawr, please. Ysbryd yr wythnos yma, beth sydd dy ti weithio ni jyst i orffen. Oce, a ni wedi cael hwn o blaen, ni wedi cael y cerdyn yma o blaen. A fflam las yw hon, oce? A beth mae'r fflam las yn gweud yw, mae'n rhaid i gael yn lysys. Beth mae'r fflam las yn gweud, bod chi'n dino at rhywbeth, oce? Bod chi'n dechrau symud mlaen gyda rhywbeth, bod chi'n dechrau, mae fe'n gweud integration time fan hyn, oce? So wedyn ni bod hwnna'n gweithio chi, bod chi'n dechrau timlo bod pethau, falle i rai o chi, falle bod pethau ysbrydol a bywyd 3D, fel fi'n galw fe, oce? Yn dod at ei gilydd tyma bach fwy, falle bod chi'n timlo fwy agos i'ch ened na chi wedi am spel fan hyn gyda'r cerdyn yma. A wedyn ni nawr, falle bod rhaid chi'n symud mewn i beth i chi fod i wneud a'ch bywyd fan hyn, okay? Chi'n deall fwy beth i chi fod i wneud ar y daith yma drwy bywyd fan hyn wythnos yma. Falle bod pethau'n dod i chi a chi'n meddwl, fi moyn trial hwn a fi moyn wneud rhywbeth, fi moyn wneud swydd sydd yn timlo'n well i fi yn y reddf. Fi moyn wneud rhywbeth fi'n timlo pasiwn amdano. Fi moyn wneud rhywbeth sy'n dod ar timlad o hapusrwydd na i fi. Fi'n credu bod rai o chi yn edrych mewn i na wythnos yma a chi'n dod i'r dealltwriaeth bod rhaid i'ch ened chi a'ch hunan, okay, fan hyn, yn y bywyd 3D, ddod fwy agos at y gilydd a gweithio gyda'i gilydd. Achos fi'n timlo fan hyn, mae rai o chi wedi bod yn gwneud pethau jyst mwyn y bywyd yma i ni mewn ar y funud. A smwch chi wedi bod yn rhoi digon amser i'ch ened chi dy fi falle. Okay? Mae'n ened ni wastad tyfu achos ni'n mynd trwy gwahanol bethau yn bywyd a ni'n dysgu fel i ni'n mynd mlaen yn y bywyd yma. Okay? Ond fi'n timlo, mae rai chi'n dod i'r dealltwriaeth wythnos yma. Okay. Mae angen i fi dysgu ti'n mynd bach fwy am yn ened a trio wneud pethau a cwrdd â pobl sy'n mynd i ehangu'n ened i yn lle torri fe lawr fan hyn. Okay? Neges i rywun fyna. Lyflu, ysbryd. Diolch yn fawr. Gobeithio bod chi wedi cael rhywbeth mas o'r darlleniad yma. Os i chi, please gadewch bawd lan. Please tan ysgrifiwch i'r sianel. Mae pob peth bach fel un chi'n neud yn helpu fi gyda'r sianel, okay? A os chi wedi joio, gadewch fi wybod yn y negesion isod. A os nag yw'r darlleniad yma wedi bod yn addas i chi, jyst gadewch e fynd, okay? A dewch nôl wythnos nesa i weld os neges mwy addas i chi yn dod drwyddo wythnos nesa. Achos mae'r negesion yma i grŵp fan hyn ar YouTube, okay? A os i chi moyn darlleniad personol fi'n neud rhywun ar fideo ar y foment, a os i chi moyn un o'r rhain am yr wybodaeth isod, okay? A fel fi'n gweud, gadewch neges, gadewch fi wybod fel mae hwn yn addas i chi wythnos yma, a fel mae fe'n neud i chi dimlo, okay? Tan nesa, joiwch yr wythnos, os cariad newydd do mewn i chi, gadewch fi wybod, okay? Dwlen ni glywed am bethau fel yna, okay? Fi'n joio siarad am cariad. So gadewch fi wybod yn y negesion isod os ych chi'n cwrdd â cariad newydd wythnos yma, os ych chi'n edrych am un. Diolch i chi am wylio, cofiwch dyn ôl tro nesa, tan tro nesa, drychwch ar ôl eich hunain, a wela i chi yn y darlleniad nesa.